Bienvenido a esta meditación guiada diseñada para ayudarte a liberar el estrés y encontrar la calma en tu interior. Estoy aquí para acompañarte en este viaje. Encuentra un lugar tranquilo donde puedas sentarte o acostarte cómodamente. Cierra suavemente los ojos y comencemos juntos. Comencemos tomando conciencia de nuestra respiración. Inhalamos profundamente por la nariz, siente cómo el aire llena tus pulmones, y exhalamos lentamente por la boca, liberando cualquier tensión acumulada. Repitamos esto unas cuantas veces, permitiendo que cada respiración te conecte más profundamente contigo mismo. Ahora, mantenemos una respiración constante. Inhalamos durante 4 tiempos, retenemos el aire por 4 tiempos y exhalamos por otros 4 tiempos. Vamos a hacerlo juntos. Inhala, 2, 3, 4. Retén la respiración, 2, 3, 4. Exhala, 2, 3, 4. Sigue este ritmo, sintiendo cómo tu cuerpo se relaja con cada ciclo de respiración. Inhala, 2, 3, 4. Retén la respiración, 2, 3, 4. Exhala, 2, 3, 4. Inhala, 2, 3, 4. Retén la respiración, 2, 3, 4. Exhala, 2, 3, 4. Dirige tu atención hacia los pensamientos que puedan surgir. No te preocupes por ellos, simplemente obsérvalos como si fueran hojas flotando en un arroyo. Ahora, repite conmigo, mis pensamientos son como hojas en el agua. Vienen y van. Pero yo soy el observador sereno de mi mente. Imagina un hermoso refugio interior. Puede ser un lugar que te traiga paz y serenidad. ¿Es una playa soleada, un bosque tranquilo o algún otro lugar especial para ti? Siente la textura del suelo, escucha los sonidos suaves que te rodean. Este es tu santuario, tu lugar seguro. Permanezcamos aquí por un momento. Ahora, llevemos nuestra atención a cada parte de nuestro cuerpo. Comencemos por los dedos de los pies. ¿Sientes alguna tensión allí? Si es así, inhala profundamente y al exhalar, libera cualquier tensión. Sigamos este escaneo por cada parte del cuerpo, liberando la tensión con cada respiración. Continúa con las piernas. Relaja la cadera. Siente tu espalda, cómo se relaja. Libera toda la tensión del día en tu cuello. Pon atención en tu cara, relaja la mandíbula, los ojos. Y por último, la frente. Introducimos ahora un mantra para enfocar nuestra mente. Repite conmigo, soy calma, soy paz. Sintamos juntos la resonancia de estas palabras en nuestro ser. Con cada repetición, siente cómo la energía positiva de este mantra se expande por todo tu cuerpo, disolviendo cualquier estrés que pueda persistir. Respiremos 10 veces y repitamos este mantra con cada respiración. Soy calma, soy paz. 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 Soy calma, soy paz.
Ahora, reflexionemos sobre aquello por lo que estamos agradecidos. Piensa en 3 cosas, grandes o pequeñas, que te inspiren gratitud. Al inhalar, siente esa gratitud llenar tu corazón, y al exhalar, libera cualquier tensión restante. La gratitud es una fuente poderosa de serenidad. Repetimos, al inhalar, siente esa gratitud llenar tu corazón, y al exhalar, libera cualquier tensión restante. Una vez más, inhala, llena tu corazón de gratitud. Exhala y libera toda tensión. Suavemente, volvamos a la conciencia del entorno. Mueve tus dedos y tus pies. Cuando te sientas listo, abre los ojos. Lleva contigo esta sensación de calma y paz a lo largo de tu día. Recuerda que siempre puedes volver a esta meditación para encontrar tranquilidad en cualquier momento. Gracias por permitirme guiar tu práctica. Que la paz te acompañe. Suscríbete para seguir recibiendo palabras de sabiduría.